Nathumna kashan kachon mathāda khangavaipali hili pammilu, kala kachāmapali chili nganingsālu, kala ngalei chili pamlu da hāngakha, nathum khala nachinali ngateingasaka, kala makaphā ningai eina bichar sāi. James kapi kasang 2 tuizā 3 eina 4. Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Minister Khashim Vashumna shikai kakai maramli kasat mihaira. Ukhrul Piggery Farmers Producer Organization wui incorporation certificate chitheimihaira. Doctor bingwui safety security protocol wui vang Supreme Court na National Task Force semhaira. Laikhia ngathor, aja Tangkhul Express wui pao Wungramphi Ngalung ina pāmida lei, paobing maisai eina nganā ngarumsa. Ukhrul Piggery Farmers Producer Organization, UPFPO wui incorporation certificate chitheikhami angarān angayei aya Ukhrul Town Hall li khuikāhaira. Angarān angayei chili Veterinary and Husbandry kala Transport Minister Khashim Vashumna masowo sāmi, kala Ukhrul SDO Tiringam Kameina khayawo sāda vāzanga. Hungvung eina Hunphun awunga zangda Tangkhul CSOs bingwui president bingna vāzanga. Hokkakai hi ithum Tangkhulnaobingwui vang ngalang kaphei apong khamataiya akhana da Minister china hānga. Shikai kakainaobingna livestock insurance policies wui eina kaphā samphang kapai maram Minister Khashim Vashumna hāngchitheiya. Manipur Legislative Assembly na livestock insurance policy wui bill pass sāmida, chiwui azingli kashimān man sarkarna 80% phungmira da hānga. Kala sei hok kakazā tharan helpline number 1962 hili call sāpaiya. Ukhrul zangda Manipur district ngatateidawui vang sarkarna veterinary ambulance 33 kāda mihaira kaji Minister china hānga. Kala ajakum freezer kazang slaughter household Ukhrul zangda district phangāli haimira jihaira. Ukhrul Piggery Farmers Producer Organization hi company sāda register kasāwui maramli Minister china kahāng, company saikorawui risk factor lei. Register sāhailaga hiwui kathānnabingna ot masāakha aremang sāra da hāngsanga. Aruihon government li register sāhailaga yaruili scam kasā company tarākha leiya da kahāng eina ngasoda Tangkhulnaobing hikathā apongli matazang khavai khangashar pheikar khuikhavai saklāk eina kasat sanghaira. Tangkhul lei khalonli shok kazār mathāshun eina haophok hailaga zakshida vākatang mangasā khavai Minister china kasat sanga. Ukhrul SDO Tiringam Kameina haohokwui shaiphā khamei theikhuida breed katei maningla haohok kaithu khavai la haohokwui GI tag tānkhui khavai SDO china kasat sanga. Angarān angayei chili veterinary wui officials bing kala shikai kakaiwui maramli hāngchitheida shikai farm kasābingwui vang sarkarna khi mamei kala kathāda ngachon mamei khala kaji tamchitheihaira. Ukhrul Piggery Farmers Producer Company Limited hi hokkakainaobingli katom mikhavai kasemna ji. Organization china kahāng athishurda UPFPO Co Limited hi Ministry of Corporate Affairs, Government of India wui azingli mingchan sākahaina. Organization chiwui azingli hog farmers 700 lāngda mingchan sāhaira da hānga. Doctor bingwui safety wui vang protocol semkhavai Supreme Court na member 10 kazang task force semhaira. Doctor bingwui safety maram hi national interest na da shānkhuida Supreme Court na shokthang 10 member National Task Force, NTF semhaira. Doctor bingwui safety kala security wui vang NTF china protocol semra. Pheikar hi Kolkata li trainee doctor sākathat otshotwui thili khuikharāna. Task force china interim report hapta kathumwui alungli misangra. Kala final report kachāng khaniwui alungli mira da karotna hānga. Chief Justice DY Chandrachud na kathān bench na kahāng, medical professionals bingwui tungli kaphayom la sexual violence kashokli ngākmikhavai, medical establishment li institutional safety norms makhalei hi saklāk kahai ningkakharik maramna. Medical professionals li ngākmikhavai legislation leiya, kha china systemic issue address masāmana kaji hānga. Tuipong khani, gender based violence zangda medical professionals bingwui tungli violence mashokngasakkhavai, kala medical professionals bingwui vang khayākakā safe kasā otpam ngasākhavaiwui maramli national protocol kasem maram khani hiwui vang National Task Force china action plan semra jihaira. Indian Constitution wui 8th Schedule li Manipur wui tui kazang samkaphangwui 33 anniversary sāda organization ngatateidana aya Manipur Language Day mayonhaira. Kangleibak Loina Silol Apunba Marup, KLAM na head office Singjamei Chirom Leikai, Imphal West li mayonda aphora kakapabingna athumwui otli atui ara katei mazangla Manipuri eina kapikhavai kasā haira. Manipuri hi mathāmei reisangkhavai makup makailāk eina research kasāwui kankhana maramla kasat sanga. Meitei mayek hi Indian currency note li zangsakkhavai kasā MP Leishemba Sanajaoba li mayākhangai phongshok. Writers Platform, Write Plat Manipur nala Jaydeep Memorial Foundation, JAIM Foundation li ngashikta zimiksho chi khamayon angarān Angayei Palace Compound li khuikāya. Chili Meitei mayek eina kakap aphora phongmi. Meitei Irol Iyek Loina Silol Apunba Lup, MILAL nala Manipur Language Day chi ashiwui head office li mayona. MILAL wui President Khaitam Ingoja Meitei na khamatuili Language Department li Manipur Language Advance kasā pheikar mangā makhavāwui maram hāngda hi saklāk kahai khavāt akhana kaji machān sanga. Manipuri language kala script promote sākhavai centre na lupā lakh 18 allocate kasāwui vangla KLAM kala MILAL minganingbingna ningkashi phongshoka. Assam shong ULFA 1 serial bomb haikhami case khani NIA li mikāhaora jihaira. Assam DGP Gyanendra Pratap Singh na kahāng, ULFA 1 na plan kasā IED kathā ot haikhamiwui case khani NIA li mikāhaora. District tharāli bomb kathā ot haikhami maramli Assam Police na multiple SITs semhaira. Hāngda khalei hi panel ULFA 1 na apam makada matili explosive haimihaira da achahon hapta Independence Day li khamayon atamli ngavao kashokwui eina kharāna. Chiwui ngachaili Guwahati li case akha kala Lakhimpur case wui akha da NIA li misangda Federation Agency li ngashikta yangsangkhavai sāra da hānga. Meghalaya shong Congress MLA kathum NPP li vāzanghaira. Dr. Celestine Lindo, Charles Mangar kala Gabriel Wanglang athum horthang officially National People's Party, NPP li vāzangda state chiwui legislative luiramli khangachei khuirāhaira. NPP wui pangshap mataikhamei pheikar china MLA 31 kashung ngasakta Meghalaya Legislative Assembly li NPP wui ngararik kahai majority leingasakhaira. Party chiho kahai china State Assembly li Congress wui MLA Ronnie V Lindo mang taihaira. Opposition ngazansangda ara Trinamool Congress, TMC na seat phangā, Voice of the People Party, VPP na mati, Congress akha zanglaga seat 10 mang ngasāhaira. Khangachei kharā china Meghalaya Assembly li Congress wui Leader of Opposition ngapham chihongasak haolapai. Manipurna Junior Girls National Football Championship Tier 1 title ngākhuiluishitta ngahān chi khayui maikhayā samphanghaira. National kanchuithei ngahān chili Manipurwui junior shanaona Jharkhandli langkai 2 eina yuihaira. Final match chi RTT Stadium, Anantapur, Andhra Pradesh li achahon tarik 9 thang ngareowa. AIFF media team pao athishurda haokaphok minute 18wui alungli centre back Sarangthem Elina Devina red card samphangda mi akha mapeila ngareosālala, Manipurna Lourembam Menaka Devi eina Remi Thokchomwui langkai akharip eina khayui samphanga. Manipur Junior Girls NFC Trophy khayui hina 11 kakashunga record ngasāya. Shongfa bandh kasāwui vang Manipur Human Rights Commission, MHRC Chairperson UP Saha Noney mavāpaithuda kazip langchin sāhaira kasā cancel sāhaira. Sahana Noneyli sarkar officials kala civil society organization bingli vāsamphangra da leikasāna, kha National Highway 37, Imphal to Jiribam shongfali bandh kasāla ngalei khamin haphaowa ji. MHRC chairperson kala officials team li DIG Range 4 Ningshen Worngam zangda Noney vākhavai kazatli Khonglong Part 2 village li bandh kasāna khamaowa ji. Chishong Rongmei Naga Council Manipur na Noney District wui minority Naga communities wui vang alternative administrative arrangement boda indefinite bandh sāda lei. Bandh sāda khalei protester bing china kahāng, athum district headquarters vāshung khavai kasāli kachot samphanga kaja, athumwui khali nganaikhamei Noney District maningla tākhamei Kangpokpi District li vātāhaowa. Athumwui legitimate demand wui vang protest kasā mashun machutmida MHRC team chi Imphal hanunghaowa. Maringkaphā grievance khalalei khangayi redressal forum li misang khavai MHRC chairperson china protester bingli hānga. Imphal hankhaung shong MHRC team china Imphal West District wui Patsoi